Yiag nqa lub no. Hnub no rov qab yog ib hnub dua na, peb tuaj mus nuv ntses ua si dua. Laj laj nyob ces tuaj mus taug kwj ha lam hlwb li tej phooj ywg. Nej saib peb mus nuv ntses na. Mus kiag li no nram no ntag. Mus kiag no, peb mus puag nram no tshav ntuj nrig xwb thiab, kho siab khuav xwb. Tus me nyuam ab tub no, no caum peb tuaj mus nuv ntses thiab. Teb chaws no ces txog twg los yeej yog cov txiv kas fes no xwb na cov phooj ywg sawv daws. Nej twb pom kuv thaij thaij cov txiv kas fes no lawm. Hnub no peb rov qab mus nuv ntses ua si. Na, sab tim no yog kuj yog ib co kas fes thiab na, cov tim ua ib kab lab ib kab lab tim no na. Ces dej nyob rau hauv qhov tiaj zog hauv lawm. Peb yuav mus nuv ntses ua si na. Tuaj txog kiag na, lub pas no tej zaum lawv haj pub nuv thiab. Peb tuaj mus na, txog kiag dej, yias qhov neb nuv ntses tos tos yog qhov dej nrov nrov nrad los? Ib qho nrov nrov ntawd, ib qho nrov nrov nrad. Ntses na, ntses pab yawg no nuv, ib pliag kuv mam nuv na, kuv thaij rau peb saib tso. Tus yawg tus me nyuam hluas puag nram no, yawg cuab ib co koob nag hmo no, nag hmo yawg tuaj nuv lawm ntau kawg, yawg kub siab khuav, hnub no yawg rov qab caum peb tuaj. Yawg mus nuv ib co koob nram no seb suav seb puas mag ntses no na. Ob yawg no npaj kiag no. Dej ntiav ntiav sav, ntiav taj nyam heev yus. Npaj kiag. Yawg no mus kiag no ntag na, nej saib. Yuav puas mag ntses? Es koj cov koob ne? Li no nuv kiag thiab, nuv cov tus dej zoo li no xwb na, tab sis ntses coob kawg nkaus. Yog nag hmo neb nuv lab ntses loj loj neb nuv hauv no los nuv pem a? Es qhov neb tsis tau nuv qhov ntxheej pem los? Neb nuv tsis tau. Kab tsis loj lub. Daim khaub xwb tim koj. Neb nuv pem no puas tod? Tej no na. Pab yawg no npaj nuv zom zaws li ne. Tos na. Ntsia seb puas tom li cas na. Twb laij sav. Ntsia seb peb nuv puas laij li cas na, kuv mam thaij peb saib ntxiv. Yog hluas saum no nuv laij kiag tug na. No, ntses xua tus no. Muab daws hauv thoob. Thwb no thiaj qab ntag hos yawg. Thwb no thiaj qab ntag, thwb no ces ntses ces thwb no ces qab thib ib li thwb no. Koj seb, noj tob dhau los. Pog koj lawm. Tsis laij ces muab koj tus nuv pov tseg. Koj muaj hmoo kawg yog. Rub kom tus ntses tuag kiag. Phua tau, yawg twb txib tiag. Muab yawg tus koob noj tob dhau, yawg tuaj yeem muab qhov ncauj hlais kiag no. Yawg me qhib nam neem zoo kawg, nag hmo tuaj nuv los yawg no yeej nuv laib ntau heev no na. Tus npaj siab na, peb tseem yuav nuv tuaj ntxiv tom ntej na, saib seb peb nuv puas laib li cas na. Cas kuv tus coj coj thiab sub. Tsis yog. Yawg no kub siab tiag tiag, yawg no ntses tom ntses loj dhau na, yawg tus nus nyoog no. Yawg ntses loj dhau ces kub siab tiag tiag, peb tuaj nram no tseem yuav qab nqa cov nab thiab cov nab tas. Tshuab tog tog. Kub siab tiag tiag. Tsis tos ne. Yog mas pom ntses loj mas yawg kub siab tiag tiag. Tuaj txog qhov no peb nuv mus laib muaj ob tug peb tug li. Loj tsawv thiab na. Yawg mus dawb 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 tau ib tug cov nab me coj los txo ntshe ntses faj ntxo twb tu yawg. Zoo koj hwb. No yog cov laij. Tsis kam tos. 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 Yawg tod tsis kav sib chua ib teg sib chua ib teg yawg no. Kub siab kawg ntses tsis tau. Tshav kub tiag tiag tsam no. Mus nqa cov nab tuaj. Tiag. Mus kom nqa tuaj, ntses tos tos seb ntses puas tos. Tsuas nqa ob tug ntses koj mus kiag. Nqa thoob tuaj yog ntawd. Quav yawg rov qab mus nqa, quav yawg rov qab mus nqa cov nab. Ntses tom dhau peb tsis nco qab nqa. Kaus, yawg twb tuaj txog ntawd xwb kaus. Nqa cov nab tuaj nram no. Npau taws yog. Tsuas ntses tom, tsuas ntses tom tom. Yawg pem no tsis txawj tuaj kiag na, yawg pem no. Yawg nqa thoob daj pem no na. Tseem muaj poj ntxoog thiab ces kuv haj tau nyiaj ntau xwb. Yawg no tsis txawj nqa thoob tuaj kiag, ntses tom dhau yawg npau taws. Peb mam rov qab nuv ntses txuas lawm tos, nuv laib ob tug nyob hauv lub khob rau dej hauv no na. Yus tus duab thiab. Cov ntses dawb no na, ob tug ntses dawb. Tam sim no tuaj ob yawg no ntxiv na. Yawg ntoo kaus mom liab peb los nuv qhov no lom zem tiag na. Los nuv laib muaj plaub tsib tug ua ke sib law liag qhov no. Yawg me quav nram no kub siab tiag tiag, yawg npaj taug kev ua ntej nkaus yawg no. Lub ko tawm lub kaus mom me ntawm ces nplooj. Tsis tom mas tsis tom, tuaj tom tom tus loj xwb ces yawg na. Saib seb peb nuv puas laib ntxiv na. Tam sim no peb nuv ib kab laj rau tom no ntag na. Lom zem tiag tiag cov phooj ywg, kev khwv noj khwv haus nyob toj siab. Tus yawg tom no nws mag kiag tus no na, tus yawg thib plaub puag tod na, nws laib tus kiag pov los. Txhij kub, pov ntses los na. Ub yus, pab yawg no peb xav ib hnub zaum no hnub qaij hlo, ntxoov ntxoo kiag npam tas peb tuaj mas qhov no mas tshav kub heev, xa peb taws taub hau yaws tag ui. Peb rov qab los txog qhov no, kuv nuv tsis tom kiag, lawv nuv tom li tom xwb ces kuv ntsia lawv nuv xwb na. Ntsia peb nuv ntses seb puas mag ntses na pab yawg na. Yawg no ces tseem pheej txhoov kab ntsaum rwg rau hauv dej, hav dej tas zaj tas zog kom ntses tuaj, seb ntses puas noj cua nab xwb na. Txhob pub ntau dhau ib ntsis tsau os, tsau ces ntses tsis noj ces. Tam sim no mas ntuj zoo kawg nkaus li, tab tom muaj ib tauv hua dub nciab sab no. Sab pem no ces tsaus tsaus na, sab pem no na, vim rau qhov tias lub hnub poob rau sab no lawm ces cov ntoo sab nram no ces tsaus tsaus lawm. Kev khwv noj khwv haus ces nrhiav noj nrhiav haus ua li tso moo hais os, nrwb qav nrwb ntses xwb na, ua dab tsov luag. Yiag, tus nuv neb cuab ntawd hlua nruj nreem xwb mag ntses qav os. Tus nram hav nram no. Peb nuv puag thaum sij hawm 2 moos los na. Ua, cas yuav siv zog li. Maj mam. Ces nws ploj faub koj ntses me me. Ua yus, ib sib chuj teg sib chuj teg xwb na, tam tsam no yuav tsaus ntuj. Peb nuv laib ntses nyob lub thoob dab no na. Ub, yawg muab rab ntsuag rau no. No na. Nuv laib npaum no na. Nqa moov tuaj tso rau tod. Ua, laib kiag. Koj pas tas yias tus yias thiaj muab hlais qhov ncauj kiag. No nuv laib kiag tug, cov no yog ntses xuas na. Kuv ces tus nuv mam rau ntais xwb na. Lawv peb tuaj no lawv noj kuv tes. Ub, yog nram no tus tom tom. Tab sis kuv lawv qab tuaj pa phuv xwb na. Ib laug koj tus los nqa ib qho pob ntsaum ntawm no mus wb rau ntawm qhov ntawm neb. Yawg nuv puag pem qhov dej txawm ntxhee puag pem no. Cov nqaij, kuv ntsia nej nuv xwb tsam no. Yawg hauv no kub siab kawg. Yawg no yawg me quav no ces luag tej nuv tau ntses qhov twg ces yawg khiav qhov ntawd, yawg txawm sim rov qab dhia los txog no thiab. Ub, yawg hauv no tus tos tos ntag. Maj mam tib nqa. Yias los nqa qhov pob ntsaum mus wb rau tom neb. Ua kom nws tsau nws thiaj noj cua nab. Ntses tuaj txais txais cov me nyuam ntsaum ntawd sab. Ub, tsub tsub. Xav ploj ntev ploj ntev sab. Ob yawg ntsia. Yias nyob twj, laib kiag thiab puas yog? Laib kiag, yog no nqa los kiag na. Laib kiag na. Tus no yog ntses dawb sab. Tus no tsis thooj yam li, tus no ntses qab. Ntses qab na. Peb pab no ces peb pab pawg no ces niaj hnub nuv ntses xwb, hnub puav kuv mam taij pab yawg, peb mam ua ib zaj movie nej saib. Peb ua movie tas laus rau nej saib. Npaj siab na, muab pua kuv muab pab no quab movie ua phab ej. Kuv yog tus phab ej. Peb yuav ua movie dab movie. Npaj siab na, yog nej twg leej twg pom kuv channel no los pab pab txhawb nqa thiab. Peb ces niaj hnub kaus ntoo, kaus ntoo tas ces pw, tsis pw ces tuaj nuv ntses li no tsis mus ua no ces tos mag os ne. Tus twg cab cab koj mas thiaj li os. Yog no mas kawg zoj no yog tus nus lawv muaj peb plaub tug ua ke no na. Yog koj tsis nqa pob av mus w pem koj mas koj nuv tsis laib li yog. No nqa ib qho pob av ntawd mus w pem koj. Yog no mas mam kawg, sib tug sib tug ne. Mus khawb cua hnab tim hav ntoo yas ntev koj na. Yog no nus tas zaj tas zog, pab yog pem no los tseem kub siab lug tsis mag li. Nqa qho pob av ntawm koj mus w pem. Khawb kom tau sawv daws khawb tsis tau ho khawb. Mus xauj pem pob tsawb pem. Khawb lub pob tsawb pem, khawb hauv cov pob tsawb muaj kawg. Li hauv lub, li tej tsob tsawb lwj. Rau hauv tes nqa los ha, mus mos nploos. Xuas nplooj. Liab pab. Suav, peb ces yawg me no, muab yawg me no quab ua qhev kom yawg mus khawb cua nab, zaum no cua nab tas. Ub yawg, koj saib tus noog ntawd tom lawv ib tug ntses, koj w, nej w cov ntawd ntau ntau ntses tawm tawm a. Rab noog tom ntses ntawd tom lawv ib rab kwv rau tod. No pheej qhov no tom kawg nkaus na, ob yawg yeej niaj hnub tuaj nuv ces ob yawg yeej hais qhov no tom kawg na. Lub pas loj loj pem no tsaus ntuj kiag nuv nuv ntses qav heev nkaus. Lub loj loj pem no, Vaj Loob tuaj nuv ntses qav coob tas. Npaj cua li, maj mam koj ntsia kuv pem pob tw pem no. Yog no mas tom tom dua. Kuv sib lug. Tsuav, cas twb muab lauj kiag pog hauv. Yog tus tod mag os. Yog ua xa ntsis paj dawb tus yees. Maj mam. Yog no siv tiag tiag tsis mag li, yog no ua koj ntshe qhov ncauj ntshe tim to yim cuaj lub li os. Tiag na, yog me mus khawb cua nab los muab cov cua nab ntim khob ntsis khiav tas os. Me mus khawb cua nab los yog khawb laib ntau kawg, peb kom yawg dawb pob tsawb, yog khawb laib ntau kawg. Zaum no tsaus ntuj nuv cov koj thiaj li os. Yog pem los nuv qhov dej txawm ntxheej pem yog tsis kav kub siab kawg thiab. Yog plaub leeg los tso koob rau qhov no. Yog plaub leeg tso koob qhov no. Khiav ib laug cuag ib laug tuaj. Kuv tus pom no. Mas ob ib laug. Ntxaug cev tso sab nram no Ntxawg, cas nej yuav tso tib pawg pab yawg no, ua no ntses yuav cas kam tom thiab. Tom ntag, dub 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 hauv no tom. Ob yawg mov muaj ceem tiag tiag. Laj yog pas nais os. Loj kawg os. Ob yawg ua heev tiag tiag. Tus pob ntsaum muaj nws thiab tuaj ho. Ob yawg mos haib kawg, kuv thaij tsis laib thaum ob yawg mos na. Yog, ces nej koj ces niag thoob yam peb cov pem tsev peb niag, peb hais li txwv los peb xeeb qus. Nws pw pog tom pas ntses tod. Thaij tsis laib ob yawg nus laib tus loj kawg lom zem kawg na. Tus loj rau ntawd. Tuaj nuv tej dej no ces yog laib cov luaj no ces yeej yog zoo siab kawg nkaus li na cov no na. Loj tas tas. No thooj pas nais tab ho tsis yog thiab tos koj cuam twb tsis ntsia los lub qhov ncauj me tshaj yuav me hauv thiab es. Yij laug koj ntsia ntawm koj ntses puas yog qhov dub nciab koj? Nraub qaum dub nciab koj ntses puas yog? No yuav ib lub moo tuaj lab. Yog tuaj txhoov pob ntsaum rau ha. Kuv thaij tsis laib thaum ob yawg mos tus ntses ntawm no. Kuj siab na, zaum no kuv ho mus nuv thiab. Ib ntsis seb peb nuv puas laib cov loj na. Ob yawg no rov qab nuv laib tus yaj pog nrad ntawd. Thwb ntses koj lawv hu pas toos dab tsi twb koj qab kiag. Tias twb koj qab kiag twb. Zaum no tsaus ntuj nuv ntses lom zem tshaj plaws zaum no. Lom zem na zaum no peb.